Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. وقوله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Sa oriyan o kiyabantoga tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, ko siyalawatan tano so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sarta a initalaga o Allah so manga pipiya a balas a bagian o siran oto a manga taw a miyamaratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a kiyaaloya tano sii sa giyangkanan a ayat a miyaaloy o Allah, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Na giyaya i resulta o mabagr a simba. Ogaid na, odi na giyaya i resulta o mabagr a paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Isa a kinangkinanglan a kasabotan tano, odi na maknal tano na giyangkoto a kipapantagn tano sii ko manga lolot tano, odi na manga tonganay tano, manga ginawai tano, pantag sa giyangkaya kapsimba tano sii ko Allah. Sabap sa miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pitharo iyan, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Aya sabap a kiyasogo rakn, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o Allah subhanahu wa ta'ala na pkiilay akn so pithamanan a mapiya a paparangayan. Isa a pinakamala a depekto, pinakamala a bonsalo o paratiyaya tano, na giyangkaya di tano kasasaboti, di tano kakaknala ko di kipsomalaan ko kambatabataa, di kipsomalaan ko katotonganay, di kipndaraynon sii ko manga siringan, nago sii ko manga dayo, nago so manga bisita. Adn a hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pitharo iyan a, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim jarahu." Sadn sa taw a aya btad iyan, odi na aya panarima iyan, na paparatiyayaan iyan so Allah ago so alongan a maori, na piyapiyai niyan so bisita niyan. Ikadowa a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khaira aw liyasmut." Sadn sa taw a aya btad iyan na paparatiyayaan iyan so Allah ago so alongan a maori, na tharo sa manga pipiya. Na o di niyan khagaga i ba makaptharo sa manga pipiya na tomo a ba dn kakmd, odi na ba dn tatarg. Imanto na sii tano kapapantagi ko ika-26 sii ko bolan a Ramadan. Kiyasobhatan a katharo a so sabaad na tig iran a somiyagad so Lailatul Qadr. Ka so manga papata na miyagdam, odi na miyailay sii ko manga pd a ingd. Adn man a tig iyan a da pn sagad so Lailatul Qadr, ka sii ko darpa tano na so papata, manga tanda o Lailatul Qadr na da tano pn kagiya kamaoto na magdam odi na da tano pn mailay. Alhamdulillah, sabap roo na aya imanto a pagoroan tano sii ko bandingan tano na giyangkoto a kaadn o kapamangni sa rila sii ko minikoyapta aka, minisompat aka sa bitiyara, minisompat aka sa galbk. Odi na kagiya kamaoto na adn a katawan ka a pangangtign rka o pd ka. Adn a katawan rka a panonomaan rka o ginawai ngka, siringan ka, go so salakaw san na awidn ka akal a di pn mama a giyangkaya Eid. Giyangkaya kagiya kamaoto na kamboka sa powasa na makapliliwanag kano, makasisinabota kano. Anda sabap? Na isa a di prilaan o Allah sii sa giyangkaya kiyapamowasa ko olan-olan a Ramadan, na so taw a mabobaya manolak sa tonganay, odi na mabobaya manolak sa lolot. Ikadowa, di prilaan o Allah sii sa giyangkaya kakapopos sa giyangkaya Ramadan, na so taw a marata i parangay ko kipapantag niyan ko loks iyan. Marata i satan sii ko kagiya kamaoto na mbala a loks iyan. Na ikatlo a di karilaan sii sa giyangkaya kakapasad angkaya Ramadan, na giyangkoto a taw a tanto a miyaadik, tanto a mabobaya sa kapaginom sa pakabrg. Kapaginom sa pakabrg. Giyangkaya kapiya a parangay na isa ini a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a sabapan iyan sa kapakasold tano sii ko sorga. Isa ini a sabap a kadaklan a kisold sa sorga o manga ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a giyangkaya kagiya kamaoto na kapiya a parangay. Na siyapn tano so kipapantagn tano sii ko kagiya kamaoto na manga loks tano, manga pagari tano, apiya pn aya katawi tano ron na sktano i makabbnar, sktano i matatago sii ko ontol, ogaid na aya dn a patot na ska i maona a makapangoraw sa kimbitiyarai ngka sii ko loks ka, pagari ngka, odi na tonganay ngka. Miyapanotol a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakaisa a miyanggolawla na adn a miyakatalingoma on a bisita niyan. Na katawan tano a igira adn a pphakaoma sa Madinatil Munawwarah, na sii ptharoon ko Rasulullah sii ko masjid iyan sii sa Masjidin Nabawi Ash-Sharif. Na aya plolobaan iyan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a kiyapakatalingoma a giyangkoto a bisita na aya problema na kapapantagan a da a pangnngkn a mapapadalm ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyoto so miyapanotol a miyakadowa olan tarotop na da a miyabiyag sii ko kagiya kamaoto na sa pasagi ko torogan iyan a apoy sa ba aya tanda na go toos na adn a pangnngkn a preparadon ko sold a walay niyan. Sabap san na aya pinggolawla o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inisaan iyan so manga bisita niyan. Inisaan iyan so manga sahabat iyan o antaa on i tarima sii ko bisita niyan. Isa ko manga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a mimbolunteer. Aya maana niyan na piyag-apply niyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a skaniyan i makatarima sa giyangkoto a bisita niyan. Na so kiyambolunteer iyan, kiyapamangnian iyan on ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a skaniyan i makatarima ko bisita niyan, na piyakaonot on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so kiyapakaonot on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a sakataw a sahabat na aya mambo a kapapantagan a awid a akal, odi na kagiya kamaoto na kapapantagan a mipepes gawii iran sangkoto a masa na da a pangnngkn sa sold a walay. Da a pangnngkn sa sold a walay. Na aya pinggolawla giyangkoto a sakataw a sahabat na siyongowan iyan si karoma niyan. Tig iyan a, "Hay karoma ko, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adn a miyakatalingoma a bisita niyan. Ogaid a tig iyan na inipangorong niyan rkami a skami i makatarima sa inipanaskil iyan o antaa on i pakataros sa giyangkaya bisita. Na sakn a tig iyan i mimbolunteer a tomiyarima sa giyangkoto a bisita niyan." Na katawan ko a tig a giyangkoto a sakataw a sahabat a da kapapantagan a pangnngkn sa sold a walay. Ka apiya adn a pangnngkn sa sold a walay, na di pkaampl a rakn ago sii rka, ago sii ko manga wata ta. Na aya tig iyan a miyapikir akn na sabap sa giyangkoto a babay akn, onot akn, paratiyaya ko sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sakn a tig iyan i miyag-apply sa pakaonot sa giyangkaya bisita. Hay karoma ko, a tig iyan, na aya sowaan ta, pnggolawlaan ta, na pakatorogan ka daan so manga wata. Panagontaman ingka, a tig iyan, i katoroga sii ko manga wata sabap sa kagiya a opama ka di siran toroga na khapakay a makasamok odi na makadisturbo sangkaya bisita. Ka da siran pn, a tig iyan, mana i makakan. Na tomo a giyangkaya pangnngkn a matatago sa sold a walay na aya makakan on a giyangkaya bisita o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a sakn i tomiyarima on. Na oriyan, a tig iyan, mana i katoroga sii ko manga wata, na preparadoan ka so pangnngkn. Na sii, a tig iyan, mana i ko kapreparadoan ka sii ko pangnngkn na amay ka ipagobay ngka rkami a giyangkoto a pangnngkn na katawan ko a maito a giyangkoto a pangnngkn. Na ptharoon ko sa giyangkoto a bisita a isampay ta a giyangkaya kagiya kamaoto na pananakawan, odi na shafaat o ahli ako, pamilya ko. Na amay, a tig iyan, ka khan kami na panarigid ka rkami na koyambtn ka so tambd ka opama ka ba tambd, malong opama ka ba malong. Ka an, a tig iyan, maparng a giyangkoto a solo. Ka kagiya, tig iyan, o di maparng a giyangkoto a solo na khabisto niyan a di ako khan, khailay niyan a di ako khan. Na aya, tig iyan, a margn on na opama ka ba ko ron dn a towang na khapakay di maosog. Ikadowa na di khaparo sii ko ginawa ko a ba ko ron khan a katawan ko a so manga wata akn na tiyorog siran a ptay siran a ongos. Na go ska na komakadn sii ko kilid o torogan tano a da ka pn makakan. Na aya paninti a akal akn, a tig iyan, na aya bo makakan na so kagiya kamaoto na bisita ta. Giyangkoto a bai na paonot-onot sii ki karoma niyan. Paonot-onot sii ki karoma niyan. Sa aya pitharo iyan na tig iyan a oway. Giyanan a pandoan ka na giyanan dn i mapnggolawla. Isa ini a paganadan o manga bai a manga Mranaw a mapaparatiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. A giyangkoto a kapanagontaman ingka i kasapangin ka, kapagmaan ka sii ko kayaan o karoma ngka, sii ko kaito a sokatan iyo, sa kapphakatalingoma o bisita niyo sii ko darpa iyo, sa makamoayan so titho a kagiya kamaoto na kapagogopa, katinabanga, sa makabaling so bisita na da niyan dn magdam i ba kano kagiya kamaoto na karorompisan sa kaoyag. Gowani a mariparado a giyangkoto a pangnngkn na kagiya kn siran a gomiraw a giyangkoto a sakataw a sahabat a hay bisita a pagari akn na imanto na isampay ta a giyangkai a pangnngkn. Na so dn so gisapayan iran sa giyangkoto a pangnngkn na miyakaoma si karoma niyan mambo a inikoyambet iyan so tambed iyan ka para maparang a giyangkoto a solok. Na oriyan o kiyaparang iyan na miyakagiraw so kagiya kamaoto na sakataw a sahabat a hay pagari ko na isampay ta a giyangkai a pangnngkn. Oman ta dn na mamanti na kagiya kamaoto na inisold iyan a lima niyan sii sa giyangkoto a pananagoy sa pangnngkn a iprompir iyan, iprompak iyan ko lima o bisita niyan. A aya mambo a katawi ron o bisita niyan na ba siran kn na komiyan siran. Ogaid na di man paspa a giyangkoto a sakataw a sahabat sa kna o ba adn a pkn iyan a pangnngkn. Kagiya bo a kapakigagdamn iyan on sii ko bisita niyan a skaniyan na pkn a somasabay sangkoto a kapkn iran. Na tagino ba ka pnanor niyan on a giyangkoto a pangnngkn na ipgampir iyan on, a ipphakaranini iyan on ka an mapiya a kataman iyan on. Na ikakarang mambo a giyangkoto a kagiya kamaoto na sakataw a sahabiya, sakataw a bai a miyalangan angkoto a pangnngkn na aya kiyatantami ko solo. Na kagiya katantaman sa solo na tig angkoto a sakataw a sahabat a antaa i pandapat ka ba ta pagoman. Na tig iyan a pagari ko, miyadiyang ka na miyaosoga na miyakapiya a ginawa ko. Miyakapiya, tig iyan, a ginawa ko. Na oriyan o kiyapakapiya a ginawa niyan na tig iyan a domkt tano sa kagiya kamaoto na pakatorog ka. Ka makatorog kami mambo ago so kagiya kamaoto na bala akn ko tapar. Na di siran magtonga a karoma i sa tig iyan a alhamdulillah ka miyaosog. Madiyadiya, tig iyan, ka da pamangni sa pangnngkn, ka o miyamangni sa pangnngkn na miyadiyang pata. Kabisto ta a kagiya kamaoto na da a pangnngkn. Kagiya mapita a wakto a fajar na somiyong siran sa masjid. Na giyoto dn mambo inibaling o bisita. Na kagiya maipos so bisita na adn a biyaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a mas'ala. Adn a biyaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pakaiza ko manga sahabat. Ino a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katawan iyo i galbk a kiyatabangan ka so pagari ngka, kiyaogopan ka so pagari ngka. Sa sii sa giyangkoto a kinipangalimoon ka ko pagari ngka, kiyaogopi ngka ko pagari ngka, kiyapakakanan ka ko pagari ngka, na di niyan katawan i ba ska a miyakakan on, miyaganaw on, na ba aya da makakan. Tig iran a, "Allahu wa rasuluhu a'lam." So Allah subhanahu wa ta'ala ago so sogo iyan i matao ron. Na mikala so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na initoro iyan a giyangkoto a sakataw a sahabat. Initoro iyan a giyangkoto a sakataw a sahabat. Sa giya tig iyan a giyangkai a pagari akn na so miyalo sii ko bisita ko na skaniyan i panonompangan a giyangkai a ayat a initoron rakn o Jibril alayhis salatu wassalam isa ko gagawii. Tnatnaw a gawii, aya bo initpad rakn o Jibril alayhis salatu wassalam na piyanothol iyan rakn so btad a giyangkai a sakataw a sahabat a pagari akn, ago so btad o pamilya niyan ago so manga wata iyan. A adn a pangnngkn sa sold a walay iran a tanto a maito a di kiran pakaampn na miyanapi niyan a aya miyakakan on na so bisita niyan. Na initoron o Allah a giyangkai a ayat a para sa giyangkai a sakataw a sahabat. Giya so katharo o Allah sii sa Qur'an, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa." Adn a tig o Allah a pkhatoon sii ko manga taw, pkhatoon sii ko manga manosiya, pkhatoon sii ko manga sahabat, pkhatoon sii ko miyamaratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. a pphakaradn iran sa ginawa iran a giyangkoto a tanto a masakit, tanto a masopiit, tanto a mapitn a magagdam iran sa kiyatigra iran sa da iran kapakagabi a karoma i, kiyatigra iran sa da iran kapakakan ago so manga wata iran. Asar bo ka mapaganay iran so bisita iran. Asar bo ka mapakakan iran so bisita iran. A giyoto a tig o Rasulullah so bisita ko. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Pphakaradn iran sa ginawa iran so kagiya kamaoto na karoma siran. O di na kagiya kamaoto na pphakaradn iran sa ginawa iran so kamargn na anda dn na kagiya kamaoto na makararad kiran. Asar bo ka mapaganay iran a giyangkoto a bisita iran. Na oriyan o kiyapanotola si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manga pagari ko, a tig iyan, ino katawan iyo antonaa i imbalas o Allah sa giyangkaya pagari akn a sakataw a sahabat? Na pitharo pman o manga sahabat, Allahu wa rasuluhu a'lam. So Allah subhanahu wa ta'ala i matao ron ago so sogo iyan. Piyanothol o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a sii ko masa a kapakaoma taw sa alongan a maori, o kaplimoda rktano o Allah sa Padang Mahshar, na adn a tig iyan a manga taw a pakaoma a pakasayan siran sa kagiya kamaoto na papano ka adn a mbala a papakiran. Na giyangkoto a manga taw a pakaoma sa alongan a maori a pakasayan siran sa papano ka adn a mbala a papakiran, na terapas iran a tig iyan a giyangkoto a Padang Mahshar sa di siran pakaokit sa giyangkoto a Siratal Mustaqim. Na go di siran pn pakaokit sa giyangkoto a kapanimbang a sii ko manga amal. Na go di siran pn pakasagad sa giyangkoto a karoma siran a kapagokit o kagiya kamaoto na mapitl a kaor. Na giyangkoto a manga taw na kagiya kamaoto na sii siran dn tna sii ko paitaw o sorga. Na anda i kapakaoma iran sa giyangkoto a paitaw o sorga, na pagizaan siran o malaikat Ridwan a babaloyin o Allah a pakakikibiran sii ko paitaw o sorga. A aya ptharoon a giyangkoto a manga malaikat Ridwan na hay manga taw a miyakatalingoma sa giyangkaya paitaw o sorga a miyakaibarat sa mapapano a adn a papakiyan na lomiyantap na sii tomiyana sa giyangkaya paitaw o sorga. Anda kano makapopoon? Na tig iran a poon kami sii ko Padang Mahshar. Poon kami sii ko Padang Mahshar. Na ipagiza o manga malaikat, ino miitong so amal iyo a manga pipiya? Na tig iran a manga malaikat a komikibir sii sa giyangkaya paitaw o sorga na da maitong so amal ami a manga pipiya ka di ami katawan i pamagitongan ko manga amal a manga pipiya. Ka lomiyantap kami na da mi kasagadi a giyangkoto a pagitongan sa amal a manga pipiya. Na tig pman o manga malaikat a ino miyapanimbang so manga amal iyo? Na tig iran a di ami pn katawan i panimbangan ko manga amal. Ka giyangkoto a kabamasambi rkano a bigan kami o Allah sa janahayn, dowa papak. A matag kami bo dn somiyagad ko Padang Mahshar na da kami ron makaokit. Na tig iran a miyakatitay kano ko Siratal Mustaqim. Na tig iran a di ami pn katawan i ptharoon a Siratal Mustaqim ka piyakapapantk ami sa taman sa sii kami miyakatana sa giyangkaya paitaw o sorga. Masha Allah. Masha Allah. Na tharoon a giyangkoto a manga malaikat a raja'tum, mbalingan kano. Kasoy kano. Ka an mapamagitong so manga amal iyo a manga pipiya, an mapanimbang so manga amal iyo a manga pipiya, na go an kano makasagad ko sirat. Na oriyan iyan na maneg iran a giyangkoto a sowara a makapopoon sa poro a tharo a giyoto so Allah subhanahu wa ta'ala. Hay manga malaikat akn, na giyangkanan a manga taw a miyakatalingoma ko paitaw o sorga a aya kasasayanan iran na manga papanok a bigan siran sa dowa papak a lomiyantap siran. A matag siran bo dn somiyagad ko Siratal Mustaqim. Matag siran bo dn somiyagad ko panimbangan sa manga amal. Na da siran on makatarg ka kagiya adn a mbala a papak iran a inilantap iran a sii siran tomiyana sa giyangkaya paitaw o sorga. Na pakasoldan iyo siran, a tig o Allah, ko sorga sa di niyo dn pngdgan ago di niyo dn pagizaan o anda sabap i da katotala o manga amal iran, da katimbang o manga amal iran, da iran kapakasagad ko sirat. Ka giyanan a tig iyan man a so kagiya kamaoto na manga oripn akn a miyaninggagaw siran, miyangalimo siran, na giyangkoto a kiyapangalimo iran, kiyapaninggagaw iran, na mismo so inipaninggagaw iran, mismo so inipangapdi iran, na di iran katawan i ba iran inipaninggagaw, di iran katawan i ba iran inipangalimo, a siran mismo a miyangalimo na karorompisan sa kawiyag. Tomatantal kiran so kagiya kamaoto na karomasiyan sa da a ba iran ba panganengken. Da a ba iran kagiya kamaoto na kekan a para sa ginawa iran. Ogaid na madiyadi a miyapakadiyadi iran so kagiya kamaoto na ginawa iran, bisita iran, tonganay iran, na asar ka kagiya kamaoto na makabaling a mapipiya a ginawa niyan. Na sabap san na imbalas akn kiran, a tig o Allah, na pakasold akn siran ko sorga sa kagiya kamaoto na di akn dn mambo pkigdam sa giyangkaya kapngkokom, sa giyangkaya Padang Mahsar, sii sa giyangkaya imanto a alongan, sa kagiya kamaoto na giyanan i kipantag o manga taw a miyangalimo nago miyaninggagaw sa di katawan o kagiya kamaoto na inipaninggagaw iran i ba siran karorompisi sa kawiyag, na balas iran anan a inibgay akn kiran a giyangkanan a dowa a papak a sii siran tomiyana ko paitaw sorga. Kagiya maoto, so Allah subhanahu wa ta'ala na piyamagitaan tano niyan, inwarningan tano niyan, odi na sipayan tano niyan, odi na piyangtomaan tano niyan, odi na piyangosiyatan tano niyan a miyamaratiyaya sii ko Allah. Sa antonaa i inipagita rktano o Allah, antonaa i inipangosiyat rktano o Allah a miyabaloy a pakisabotan iyan rktano. Na aya pitharo iyan sii sa Qur'an, "Ya ayyuhalladhina amanu, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Hay skano, a tig o Allah, a miyamaratiyaya. Hay skano, a tig o Allah, a manga barasimba. Hay skano, a tig o Allah, a manga mu'min. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Na di niyo pagilanga so manga simba niyo. Di niyo pagilanga so manga galbk iyo a manga pipiya. Di niyo pagilanga so manga sadaka niyo. Di niyo pagilanga so manga ogop iyo. Di niyo pagilanga so manga tabang iyo. Di niyo pagilanga so manga pangalimoan iyo. Sa ba pnggolalan sa kagiya kamaoto na bil manni, aya maana niyan na dingandingan, wal adha, odi na ringasa a mokit sa kapanonong ka sii ko taw a kiyaogopan ka, sii ko taw a kiyatabangan ka. Ka kagiya a waraan tano a manga manosiya a igira so manga tonganay ngka, igira so manga pagari ngka, igira so kagiya kamaoto na manga ginawai ngka, na kiyaogopan ka siran, na aya pipikirn ka na miyagotang ka sa ranon, ka mbaid a mbo anggagaw. Na sii sa giyangkoto a kiyapagotangi ngka sa gagaw, kiyapagotang ka sa ranon sii ko tonganay ngka, na miyaoma so masa a kagikinanglan angka on a skatn ka, na amay ka di ngka khalong a bontal ka sii ko taw a inipaninggagaw ngka, na makambowat a giyangkoto a kasndit ago kambooman, na makamoayan a giyangkoto a kapanonong ka, na giyoto a makatharo ka sa manga katharo a manga solangatig, manga katharo a di manga pipiya, na inisapar rktano aya o Allah, "Ya ayyuhalladhina amanu, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Hay skano, a tig o Allah, a miyamaratiyaya, na di niyo pagilanga so galbk iyo a manga pipiya sa ba pnggolalan sa kagiya kamaoto na ipringasa iyo sii ko taw, ipanonong ka iyo sii ko lolot iyo, ginawai niyo, pagari niyo, a giyangkoto a kagiya kamaoto na miyabaloy a suporta niyo ron, pangalimoan iyo ron, odi na ogop iyo ron. A giya maoto na isa ini a sakit tano a manga manosiya a giyangkoto a kagiya kamaoto na igira a inipangalimo tano o tonganay tano, inipaninggagaw tano o kagiya kamaoto na ginawai tano, pagari tano, na so kagiya kamaoto na kinipaninggagaw niyan rktano sa miyakapipira olan, miyakapipira ragon, na sasatiman a karibatan o tonganay ngka a di rka maninggagaw, sasatiman a karibatan o pagari ngka a di rka mangalimo, na kagiya kamaoto na piyakadakadn so maito mala a miniyogop iyan rka, maito mala a minitabang iyan rka. Giyanan so basa o manga Mranaw a so sanggibo a ranon na miyapatay o tadman, tinipd o tadman sa miyakaisaisa. Aya maana niyan na miyakapira polo ka kaogopi o pagari ngka, miyakapira polo ka katabangi o ginawai ngka, na sasatiman a inangin ka on a da niyan rka bibgay, na biyaloy dn oto a kagiya kamaoto na tiklad a di ngka on kalipatan sa kagiya kamaoto na lagid o da dn a ba niyan rka miyasirat a mapiya sii ko tndiyo ka pagintaw ngka. A giyoto na ndodan ko bo a giyangkoto a inaloy akn rkano. Pananggilaan tano a giyangkaya kapanolak sa lolot. Pananggilaan tano a giyangkaya kapanolak sa tonganay. Ka mataan-mataan aya a margn a mapnggolawla sii ko manga taw a mababaya tomolak sa lolot iyan. Mababaya tomolak sa ginawai niyan. Mababaya tomolak sa giya kamaoto na pagari niyan. Ka kagiya isa ini a miyapnto a manga taw a di siran prilaan o Allah sa giyangkaya masa a kimbgan o Allah ko rila iyan ko olan-olan a Ramadan. Miyapanotol. Adn a sakataw a mama a minay haji. Na sii sa giyangkoto a masa a kiyapnay haji iyan, na kagiya makaoma sa Makkah Al-Mukarramah, na kagiya adn a awid iyan a matodtod a loto iyan, na miloloba sii ko manga Arab sa mabaloy a mitadn iyan on angkoto a loto iyan, tamok iyan. Aya kabtowan tano ron imanto na amanat. Na sii sa giyangkoto a kinitadn iyan sii sa giyangkoto a loto iyan odi na tamok iyan, na minay haji a taw. Na sii ko kiyapasad o nay haji, na aya problema na giyangkoto a sakataw a mama a minay haji a initadn iyan so loto iyan, initadn iyan so tamok iyan sii ko manga siyarigan iyan on, na ba dn mindod sa limo o Allah, ba dn tiyarima o Allah a giyangkoto a nomanayk a initadn iyan so tamok iyan, a da niyan makowa a giyangkoto a tamok iyan. Na giyangkaya tiyadn iyan sa tamok na miyakandamar, miyakaawid a akal iyan. Sii a miyatharo iyan na andamanaya, tig iyan, i kakowa a giyangkoto a pagari akn sangkaya tamok iyan a inibagak iyan, odi na inisarig iyan rakn. Ka kagiya di akn khatoon, na go di akn katawan o antaa i manga lolot iyan, manga pagari niyan, pamilya niyan a khapakawitan ko sa giyangkaya pirak iyan. Na aya minimosawir on na song ka sa giyangkoto a manga ulama na ado ka kiran. Isa ka kiran sa mapiya a pzaratn ka. Na giyangkoto a sakataw a mama a tiyadn iyan na sabap sangkoto a kaontol iyan na somiyong sii sa giyangkoto a kagiya kamaoto na manga ulama. Na kagiya misampay kiran na tig iyan a manga pagari ko, imanto a tig iyan na katii so pirak a awidan ko a initadn rakn a tig iyan a giyangkoto a sakataw a mama a mananangga a nomanayk. Na aya pasad na songan iyan rakn bo a giyangkaya tamok iyan na ramig miyapasad a giyangkaya kapnay haji. Na da dn a tig iyan makambowat a giyangkoto a kagiya kamaoto na tomiyadn sa tamok. Na imanto na awid a akal akn imanto na ikidiya ko sa giyangkaya tamok a initadn iyan rakn na go antaa on i mbgan ko ron ka di akn katawan i manga lolot iyan. Aya pitharo o manga ulama na amay a tig iyan ka tnatnaw a gawii a rampi sa pkhapita, na song ka a tig iyan sa giyangkanan a Zamzam. Giyangkanan a Zamzam na aya pakaasal iyan na giyangkanan a kagiya kamaoto na Zamzam na marani sii sa giyangkanan a maqam o Ibrahim sa didalm. Na sii sa giyangkoto a ragon a 1990 na adn a towak a pkitpad sa didalm a pphakasong ka sa giyangkoto a kagiya kamaoto na Zamzam. Di akn kalipatan o pagampaganay a kagiya kamaoto na kisampay akn sangkanan a Zamzam ko 1990. Sabap ko di taon katawi na oonotan akn a giyangkoto a loks akn pakasorgaan o Allah, giyangkoto a si Sultan Muhammad Ali Dimaporo. A skami nomanayk a makapopoon ako sa Riyadh, kapapantagan oto a congressman, na piyakitaloan ako niyan sa kagiya kamaoto na Riyadh, a mbalak bo skaniyan sa Makkah kapnay haji, na sakn i psik niyan. Giyoto i pagampaganay a kapakasik akn a kna o ba ko pd sii sa giyangkoto a manga sheikh sa Pilipinas, ka private sheikh, aya maana niyan na giyangkoto a loks akn na khabayaan iyan a kaserbisyoan ko, kapanagontamanan ko sa giyangkoto a oras a kiyapakaoma niyan a pd iyan sa manga pamilya niyan. Na tiyalabak akn sii sa Makkah Al-Mukarramah. Na kapapantagan pn oto a giyangkanan a Zamzam na pkhatanaan sa didalm. Na kagiya makaoma kami sa giyangkoto a Zamzam, sangkoto a didalm iyan, na di akn kalipatan a so dn so nditar ami a ikram ami, na aya mi dn piyamobosan sa ig, mininom kami ron, na aya mi dn kagiya kamaoto na inipaigo a giyangkoto a Zamzam ka kagiya tig tano a baraka. Subhanallah. Igira di ta katawan so galbk. Da a mala a experience a taw. Na sa da sa pkhan'g tano aya ta di nggolawlaan. Takino ba a giyangkanan a Zamzam na kna o ba ta pmaigoon sangkoto a kasong taon. Aya sunnah na maginom taon sa kna pn o ba ta titindg, ka adn a di tharoon sa tig iyan a aya sunnat sa kainom sa Zamzam na katindg, di. Maginom ta sii ko Zamzam sa aya kapaginom ta ko Zamzam na mbabaas angkai maosogosogo sa opama ka gaparo na makaoma sii sa giyangkai a tig tano a potaan. Sii sangkai a korok opama na magdam ka a maful a lawas ka a palaya dn kadarpaan a Zamzam a lawas ka, a giyoto i giyangkoto na kapphakabgay niyan a pmbaloy a bolong a giyangkanan a Zamzam. Dowa a ig a babarakatn sa doniya. Paganay ron a babarakatn a ig sa doniya na giyangkanan a Zamzam. Ikadowa na giyangkoto a ig sii sa Bait al-Muqaddas. A giyoto so paridi o Daud alayhis salatu wassalam a matatago sa sold a giyangkoto na Masjid al-Aqsa. Na sii sa giyangkoto a kinisampay ami ron na aya bo sa gaga a miyailay ami na giyangkoto a paridi a makatotondog sa Zamzam a matatago sa Bait al-Muqaddas sa Masjid al-Aqsa na titiyokopen sa kagiya kamoto na giya bo kiyatolong iyan mi ron sa di ka on pakainom. Ka sa giyangkoto a didalem iyan na roo iran na pakambobowata so pakaig. Na aya komokontrol on na giyangkai a manga Israel, giyangkai a manga Yahud. Aya taman na miyasorong ami, miyailay ami. Ogaid na da kami ron makainom. Sii sa giyangkoto a Masjid al-Aqsa, sa Bait al-Muqaddas, ko masjid on o Nabiyullah Daud alayhis salatu wassalam ago so wata iyan a Nabiyullah Sulaiman. Na pnggiraw siran a hay Sheikh, na andamanaya i kapakainom tano sa giyangkai a ikadowa a ig a barakah a makatotondog sa Zamzam. Na tig iyan a da okit ka kagiya sii sa didalem iyan na sangkoto a kinidiyan sa sabala na roo pagmbowat. Na aya komokontrol on na manga Israel na di tano ron pakasong. Sabar tano. Itaros tano. Giyangkoto a tatadinan sa pirak na somiyong sangkoto a Zamzam. Na aya insarat on o manga ulama na makaoma ka tig iyan sa Zamzam sii sangkoto a tnatna a kagagawii ko kapita, rampi sa kapita. Na pananaloy ngka so ngaran a giyangkanan a tomiyadin rka sa tamok. Na o a tig iyan o makasmbag sangkanan a didalem a makapopoon sangkanan a ig a Zamzam, ko oriyan o kan'gan iyan sa ngaran iyan, na isa on ka on antonaa i kidiya sangkanan a pirak a initadin iyan rka. Na ino ron pn a tig iyan makasmbag ka, karna sa giyangkanan a manaik na pakasorgaan o Allahu Ta'ala. Aya maana niyan na pakaslang sa maliwanag sa pakasorga. Na pinggolawla a giyangkoto a tiyadinan sa pirak. Kagiya tnatna a gawii a rampi sa kapita na somiyong sa Zamzam na piyananalowan iyan a giyangkoto a ngaran o tomiyadin on sa pirak na aya margn on na da dn makasmbag. Ramigon kiyapita na giyangkoto a tiyadinan sa pirak na da dn makasmbag. Na tanto a mararata a ginawa iyan giyoto. Na komiyasoy sii ko manga ulama. Na tig iyan antonaa i psaratn ko a da dn makasmbag so pnanalowan ko. Da ko niyan dn a tig iyan masmbag. Na miyakapangalangkalang so manga ulama, ka kagiya minipangalangkalang iran na karina na go tanda sa siya giyoto. Na da ron makasmbag so niyawa niyan. Na aya mitotoro iyan na da makasorga. Da makasorga. Na tig iran a adn a ikadowa a mosawir ami rka. Na tig iyan antonaa i ikadowa a mosawir iyo rakn. Na tig iyan a sii ka pman song sa Yaman. Giya Yaman na tampar sa sbangan. Sii ibarat i sa ipagogit sa Taif. Na tig iyan antonaa i songan ko sa kagiya kamaoto na Yaman. Na tig iyan a adn a lawas a ig roo, adn mambo a paridi roo a lagid a giyangkaya paridi sa Zamzam. Na makaoma ka tig iyan sangkoto a paridi o di ako karibat. Na Barkut a ngaran a giyangkoto a paridi. Na amay a tig iyan ka tnatna a kapita a rampi sa kagiya kamaoto na kapkapita iyan na pananaloy ngka so ngaran iyan giyoto. Na katalowan ka tig iyan na o makasmbag. Na isa na ka on antonaa i kidiya sa giyangkoto a tamok a initadin iyan rka. Na ino roo pn a tig iyan a makasmbag ka Kadnan sa pakanarakaan o Allah. Kagiya tig iyan a giyangkanan a kagiya kamaoto na paradi sii sa Yaman, na sii mambo anan mitotompa sa kagiya kamaoto na naraka. Na somiyong roo a giyangkoto a kagiya kamaoto na sakataw a Arab a tiyadn anan sa pirak. Na kagiya makaoma sa giyangkoto a paradi sii sa Yaman, na piyananalowan iyan roo ko rampi sa pkhapita. Hay pagari ko, na o pkhan'g ako ngka na katii ako a sakn so tiyadnan ka sa tamok ka, loto ka, pirak ka. Na ramig ka miyaopat na di akn katawan antonaa i kidiya ko sangka a pirak ka, na go di akn katawan anda ka matatago, na go antonaa i kidiya ko ron. Na takdir o Allah a miyakasmbag siya giyoto, tig iyan a pagari ko, katii ako. Na miyakagoraok a giyangkoto a Arab. Na so kiyapakagoraok a giyangkoto a Arab na tig iyan a pagari a, sii ko da ngka rakn pn katharoa o anda ko mbgan a giyangkaya tamok ka a initadin ka rakn. Na ipagiza akn rka ino ka sii pakasmbag a aya katawi ko no manaik na katawbat a makapnay haji so taw na lagid o ko pn inimbawata o loks iyan a da a ba niyan kasalaan, da a ba niyan dosa. Na aya patot a kapipikir ako rka na sii ka pakasmbag sii sa kagiya kamaoto na Zamzam a tanda na go Kadnan sa pakasorgaan ka o Allah a pakaslang ka niyan sa maliwanag. Na ino a tig iyan sii ka miyakasmbag sa giyangkaya kagiya kamaoto na paradi a matatago sa Yaman, a aya katharo o manga ulama na mitotompa mambo i sii ko naraka, a o sii ka makasmbag na Kadnan sa pakaotng ka o Allah ko naraka. Antonaa i sabap aya? Tig iyan a pagari ko, di akn rka, tig iyan, mana i pagmaan. Na plalakaw ako a tig iyan mana i kapnay haji ako na aya tig iyan a kapapantag a miniganat akn sii ko ingd ami na mitolak kami ago so babay akn. Ramig ako a tig iyan miyakanaik na da kami makambitiyarai. Ramig ako niyan a tig iyan pngapinan na ipsomag akn ka di akn katarima. Na tagino ba a tig iyan ka pd sa di kharilaan o Allah a giyangkanan a taw a mababaya manolak sa lolot, mababaya manolak sa tonganay. Na sii a tig iyan sa giyangkoto a kiyapnay haji akn a initolak akn so babay akn a da ko karilai. Na katii a tig iyan a imanto a piyakitaman rakn o Allah subhanahu wa ta'ala. Hay manga barapowasa, hay manga barasimba a di managontaman sa kapphagayani sii sa giyangkaya Lailatul Qadr, sa kiptindgn tano sa giyangkaya qiyamul layl, salatut tarawih ago salatut tahajjud. Na panonaos kano sa manga tonganay niyo, manga ginawai niyo, manga siringan iyo a di niyo ipmbitiyarai. Initolak iyo, di niyo khababayaan, na liwanagi niyo a poso iyo, na platarbang kano sii ko Allah, na sangkop kano sii ko Allah, na pakingginawai kano ron kamatamataan, a o di niyo iyan nggolawlaan a khapakay a kasangkotan, khapakay a kasabapan sa di katarima o Allah sii ko kiyaprasarasay tano ko olan-olan a Ramadan, ko di tano kapamowasa ko kadaondaw, na di tano kapanambayang sa kagagawii, sabap bo sa giyangkoto a kagiya kamaoto na kiptolak tano sii ko lolot tano. Katawan iyo so katharo o manga ulama a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tanda Kadnan sa so taw na skaniyan na munafiq. Aya kon a ptharoon a munafiq na Muslim a da boring. Muslim a kapapaawingan so paratiyaya niyan sii ko Allah. Muslim a adn a tiklad o simba niyan. Na aya kon a tanda a munafiq na tlo. Paganay a miyapanotol a kagiya kamaoto na tanda a munafiq na igira pphanonotolan na aya dn a kadaklan ko manga totol iyan na di bnar. Kafabrikiti, di niyan pangmbaalan. Na iyawid tano a akal sii sa giyangkoto a ba tano bo kaptharo, ba tano di makambaal sa manga katharo a da a ba niyan pakaasal, na go da a ba niyan tod. O di na mabet tano sa giyangkoto a kagiya kamaoto na di mangbaal sa fake news, aya maana niyan na manga katharo a da a ba niyan moayan. Ikadowa, tig iyan a tanda a munafiq na igira miyagipasada na di toman sa kagiya kamaoto na pasad. So di niyan di kagiya kamaoto na imbitiyarai, na pkibolog sii ko di ran pasadaan ka kagiya kamaoto na ptraidor niyan. Ka kagiya iploog iyan sa oda mangga, o di na kagiya kamaoto na giya bo a di niyan on kasi bolawi sa di niyan bo gmawan, ka di niyan tomanan sa pasad. Na iyawid tano a akal a giyangkaya di tano kapakimbibitiyarai, di tano kapphasada o ba tano di pakatoman sa pasad, ka tiklad aya, mansa ini, paawing aya o Muslim a barasimba sii ko Allah. Ikatlo, na igira adn a inisarig rka, malagid o katharo, odi na galbk, antaa ka tamok, na panabnari ngka, na parasarasay ngka, imisarig rka a giyangkoto a kagiya kamaoto na inisarig rka. Na iniganap on o Imam Ash-Shafi'i, Muhammad Idris Ash-Shafi'i, a ikapat a tanda a munafiq na so Muslim a barasimba sii ko Allah. So taw a mapaparatiyaya sii ko Allahu Ta'ala a igira adn a minisimanga iyan, igira adn a minipowala iyan, igira adn a minimbadripa iyan, igira adn a minipagitoga iyan sa katharo, igira adn a minikaramonot ko kapagimasada ko rido iran, na pd ko anan a tanda a munafiq a giyangkoto a di pagipasad sa rido. Aya maana niyan na igira adn a kagiya kamaoto na minipagitoga iyan sa bitiyara, odi na rata a ginawa a katharo, na di niyan pliwanagan a poso iyan, na pangnin tano sii ko Allah a mipagawa tano anan, ka paparangayan anan, olaola na kagiya kamaoto na munafiq, pangnin tano sii ko Allah a apiya pn a mababa a di tano mapanonotolan, na adn a pkhakowa tano ron a gona. A makanggay rktano a gona sa kiyapamowasa tano, kiyatigr tano, kiyapanambayang tano, sa giyangkaya kagiya kamaoto na kagagawii, sa imanto, na kagiya kamaoto na liwanagi niyo a ginawa niyo, pamikiran iyo, sa so sakn on, na sadn sa miyakapamaganata rakn, sadn sa pkhararangit rakn, sadn sa miyakapamaninta rakn, sadn sa minikoyapta akn a bitiyara, a kagiya kamaoto na pantag sii ko adn a saskat akn on a kabnar, na imanto na pakapiyaan iyo a ginawa niyo ka inirila akn rkano sa tarotop, di niyo rakn dn kagiya kamaoto na kambayadaan sa hadapan ko Allah. Piyasinsiyaan ko skano, rinilaan ko skano, apiya kasakit o katharo iyo, sabap a minggolalan sa sinta, odi na antonaa san, na palapalaya ko rkano piyasinsiya, balasan tano o Allah sa mapiya, araparap akn aya sa tarimaan o Allah so powasa ko, nago araparap akn aya sa tarimaan o Allah so di akn kaprasarasay ko sambayang a tarawih, nago so di akn di kaprasarasay ko sambayang a qiyamul layl, nago so di akn di kapagamal, sa araparap akn sa kapakasorga akn, na skano a langon a pphakangg sii sa giyangkaya katharo akn, na palaya ko skano rilaan, so miyamaganta, so miyararangit rakn, so miyamaninta rakn, so adn a kagiya kamaoto na kabnar akn on, na kagiya kamaoto na imanto na inirila akn on, sa kagiya kamaoto na sakn mambo, na pangni ako rkano sa rila. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.